উপস্থিত nanglitum neliphan ahirjume nangpi pen election kethurcheng pen non an kejun ke ave kebat ponlok, laso ajoine pensi neli local MAC hoi pen nanglitum aphan suri suri kurvangthu lapen kachoro pajir-iklo. Lapen ke neli isi nangtum aphan ako diya nangchohang abangke Bithung Lengthama angkang along neli atok ano sai angdeng keklemkle ta dolang lapen ke nangtum along kaike mara apor nangchepidun ver un-edet apot laso aphan nangtum nangdiyapo pusi ning thelo. Athe neli kaike mate Bithung Lengthama homosti dover un-edet, athe neli Karbi Anglong Longkar Chok a constituency alongsi kedun nang lapen ke Karbi Anglong pen state along program kedo-an tame neli, hala do-an tame neli dun nangkok titi All Assam along sai angdeng dolo pulote program do nangparjulongte dun nangkok titi lapen anpar tame Delhi along tame pine kenangsot dokok pulote dak dun nangkok titi apotsi ko-an ma nangtum aphan apor nangchepiji, laso abang apor jangchepi un-edetlo, laso apotsi nangtum aphan kadokave ta neli diya nangchohang-iklo, nangtum nanglitum aphan choningri-iklo.